serdecznie w kolejnym odcinku o rowerach elektrycznych. Dzisiaj na tapetę mamy bardzo wspaniałą maszynę, nietuzinkową maszynę. Pierwszy raz na moim kanale rower tego typu. Prezentowany model roweru to Engve Mapflure N1R. Jest to rower o sztywnej konstrukcji, ale nie byle jako sztywnej. Rower skonstruowany jest na sztywnej ramie, ale nie byle jakie ramię. Dlaczego? Dlatego. Zobaczcie. Jego rama wykonana jest całkowicie z włókna węglowego. Tak, i słuchajcie, waży niespełna 300 kg. Spójrzcie na ten design. Jest po prostu przekozacki. Wykonanie perfekto. Włókno węglowe jest prawie 10 razy mocniejsze od aluminium. Tego e-bike'a napędza silnik 250W zlokalizowany w tylnym kole, jak możecie zobaczyć. Napęd przenoszony przez łańcuch, ale napęd uruchamiany jest przez czujnik tensometryczny, który ten rower także tutaj posiada. Nadmienię, że rower jest naprawdę ultra cichy. Mega ultra cichy. I tak naprawdę nikt nie połapie się, że jest to rower elektryczny. A jak się na nim jeździ? O tym za chwilę. Rower na wyposażeniu ma hamulce tarczowe mechaniczne. Powiecie, o słabo, mechaniczne, hydrauliki lepsze. Ale słuchajcie, przy tej wadze roweru te mechaniki w zupełności wystarczają. Wierzcie mi. Już jeździłem na tym rowerze, to coś o tym wiem. Przerzutki Shimano Tourney zlokalizowane tylko w tylnym kole. Z przodu mamy tylko jedną zębatkę. Mamy tutaj oświetlenie przednie włączane z baterii. Tylne natomiast jest zasilanie energią słoneczną. Tutaj mam taki panel solarny. Lampka włącza się samoczynnie, jak się ściemni. Tak zwany czujnik zmierzchu. No, pozwala to zaoszczędzić trochę energii dodatkowo. Świetne, szerokie pedały platformowe. Zobaczcie, jeszcze naklejeczki nie pościągałem. Zaraz to uczynię. Nóżka, solidna nóżka. Siodełko jak do tego typu rowerów, takie klasyczne, ale mięciutkie. Nawet powiem Wam wygodne. To nie jest takie twarde i wąskie, troszeczkę szersze jest. Dzięki temu jest bardzo wygodne. Mamy regulację standardowo wysokości, jak i pochylenia. Tutaj sobie możemy to zmienić. Kierownica ma regulowany mostek. Możemy sobie podregulować jak chcemy. Mamy tutaj taki mały, fajny, gustowny wyświetlacz. Kolorowy zaznaczę. Włączmy sobie. O, ten dźwięk, co słyszeliście, rower wydobywa. Nie bez kozery jest ten dźwięk. Zaraz do tego przejdziemy. Zobaczcie, jaki fajny, kolorowy, czytelny wyświetlacz. Mamy 5 stopni wspomagania. Wciskamy sobie przycisk króciutko ten i mamy podstawowe funkcje. Średnia prędkość maksymalna, trip time, czyli czas podróży naszej i kadencja, średnia kadencja. U góry włączamy sobie to światełko wyżej wspomniane. Przytrzymując dłużej, od razu ekran się przyciemnił i zapaliła się z przodu lampka. Zaraz Wam to pokażę z tą nocy, jak to świeci. Proszę bardzo. Jak karbonowa maszyna świeci w nocy, tak możecie zobaczyć. Zobaczcie, jak fajnie jasno taka łuna jest. Z tyłu lampka jest solarna i właśnie zobaczcie, ona się automatycznie zapaliła. Ona ma czujnik zmierzchu i się zapala automatycznie, jak się właśnie ściemnia. Maja, dobrze, przejedź teraz naszą dróżkę testową w tą i z powrotem, a ja Cię nakręcę i pokażemy widzom, jak to świeci w nocy. Trochę gorzej się jedzie, bo on jest sztywny, bez amortyzacji, ale fajnie, bo jest lekki. Patrzcie, jak widać, fajnie. Elegancko. Do góry, wspinaj się, pedałuj. Mówię, kamera w rzeczywistości pokazuje mniej niż jest. I stań, Maju. Zobaczcie, tutaj fajnie widać, jak on świeci, nawet daleko. No, rowery Engve słyną z dobrego oświetlenia, mają dobre oświetlenie i fajnie to działa. No i oczywiście rower po przytrzymaniu, tutaj taki jest rowerzysta narysowany. Gdy przytrzymamy go dłużej, to włącza się funkcja podprowadzania i delikatnie kółko nam się kręci. Ten sygnał dźwiękowy wydobywający się z roweru jest nie bez kozery. Dlaczego? Spójrzcie, tutaj jest kod QR. A co za tym idzie? Można ten rower podłączyć do dedykowanej aplikacji Engve i już Wam pokazuję, jak to świetnie naprawdę działa. Jest taka aplikacja, widzicie, Engve na samym dole, klikamy ją. Ja już wcześniej sobie rower połączyłem. Samo połączenie roweru z aplikacją jest bardzo bajecznie proste i to połączenie się trzyma. Nie jest zrywane jak w innych rowerach, w innych aplikacjach innych producentów. No i zobaczcie. Na dole mamy takie przyciski jak Home, Record, e-bike, e-bike, Discover i Me. I teraz wciskamy sobie e-bike. Ja już tu sobie połączyłem swój rower. O, widzicie, pojawił się nawet u góry.
Nawet możemy sobie sterować, widzicie, czujnik pas, zobaczcie tutaj. Będę zmieniał na aplikacji, zobaczcie, tu też się zmienia. To taki, można powiedzieć, bajer. No ale działa. Tak samo możemy sobie włączyć światełka. Zobaczcie, tutaj jestem teraz aplikacją. Włączę sobie światełka i pyk, i pyk. Teraz tutaj lock, to jest bardzo fajna sprawa. Gdy to naciśniemy, rower nam się wyłączy. Patrzcie, klikam. Pyk, rower się wyłączył i w tej chwili jest zabezpieczony. Ma zabezpieczenie antykradzieżowe. I teraz każde ruszenie roweru wydobywa z niego alarm. Jednocześnie rower wysyła na aplikację powiadomienie, że was... O, widzicie, znowu za każdym razem, gdy go dotkniecie, on będzie klikał i tu taka kontrolka miga. No, mówię, dostajecie na aplikacji informację, o właśnie dostałem informację. Widzicie na aplikacji tutaj u góry e-bike is moving abnormally, czyli twój rower elektryczny, można powiedzieć, został ruszony, no nienormalnie, coś tam, jakieś zachowanie, czyli ktoś go ruszał po prostu. I teraz słuchajcie, tutaj jeszcze na aplikacji macie na przykład taki przycisk, odblokujmy go, Find my bike, i teraz klikacie to i zobaczcie, pokazuje wam na mapie, gdzie aktualnie znajduje się rower. I tutaj znowu mamy, kurde, nie wiem jak to działa, bo nie potrzebujemy tu wkładać żadnej karty SIM. Po prostu ten rower wie, gdzie się znajduje i słuchajcie, nie jest to płatne dodatkowo. Jest to w standardzie. Jak to działa? Nie mam zielonego pojęcia, że po prostu na aplikacji jakiś nadajnik GPS tutaj musi być, że po prostu daje informację do serwera i do waszej aplikacji, gdzie on się znajduje. Możemy sobie zobaczyć, jak wam ktoś buchnie ten rower, nawet nie będzie wiedział, że ma taką lokalizację. O, wszystko ładnie widać. Mamy taką funkcję tutaj na telefonie w aplikacji Ring Bell. Także na przykład widzicie, ktoś się kręci przy rowerze, albo chcecie go odstraszyć, albo coś takiego, klikacie to i on zaczyna tak klikać, jednocześnie mrugając światłami przed nimi. Widzicie? Już ktoś tam stwierdzi, oho, coś jest kurde na rzeczy, już można odstraszyć takiego potencjalnego złodzieja. Aplikacja ponadto pozwala nam rejestrować naszą trasę. Tutaj przycisk rekord na dole. Tutaj widzę, można jakieś trasy chyba ludzi zapisanych popatrzeć. Mi jeszcze nie zgłębiłem tej aplikacji tak do końca. Ustawienia tu jakieś są, patrzcie. Notification, my profile, version. No można się pobawić, aplikacja dedykowana jest i działa ona bardzo świetnie. Pamiętacie, testowałem rower Eevee S1 przez ostatni rok. To jest taki sam rower, tego typu rower, sztywniak, czujnik tensometryczny, ale no powiem wam, to jest niebo a ziemia i ten rower jest tańszy o około 40% od tamtego modelu, który prezentowałem. Dodatkowo oczywiście macie też zniżkę, jeżeli byście chcieli kupić taką maszynę, taką czy inny model Engwe, to skorzystajcie z linku poniżej w filmie i macie tam 400 na wybrane modele, praktycznie wszystkie. Czasami mój kod nie wchodzi. Jeżeli Engwe zrobi jakąś promocję, to ta promocja jest po prostu, ma większą zniżkę niż na przykład ja mam, no to już wtedy mój kod niby nie działa, ale rower i tak macie taniej, bo to macie zniżkę producenta w tym momencie. Wchodząc na wybrany model, patrzycie, że o, mój kod nie działa. Nie piszcie do mnie, że mój kod nie działa, po prostu nie działa, bo macie lepszą ofertę od producenta w tym momencie, ale kupujcie z mojego linku, ponieważ Engwe wie, że przekierowało was do sklepu właśnie z mojego linku. Dobrze, słuchajcie, my tu gadu, a tu trzeba się przejechać, zobaczyć jak to jeździ, bo się rozgadałem na temat tego roweru, no ale ja lubię gadać na temat rowerów, zwłaszcza nowych maszyn. Zobaczcie, jak ona się fajnie prezentuje, kurde. Słuchajcie, mówiłem, że rower jest lekki, ale nie mówimy jaka waga. To już się poprawiam. Jego waga to 15,6 kg. Słuchajcie, jest zaledwie 15,6 kg. Przecież to jest najlżejszy chyba rower elektryczny, jaki do tej pory testowałem. Nie chyba, na pewno. No dobrze, a co z baterią? Jest, jakby nie była. Jest tutaj bateryjka zlokalizowana w ramie, która naprawdę jest mało widoczna i jest oczywiście wyjmowana. Możecie ją zabrać do domu i naładować w biurze, w domu, w garażu. Możecie także naładować ją bezpośrednio na rowerze. To jest taka możliwość. Tutaj z tyłu o, jest gniazdo ładowania. Tutaj odkrywacie taką zaślepkę. O, i pod spodem jest gniazdo ładowania gustownie zlokalizowane. A teraz wam pokażę, jak tą baterię się wyciąga. Żeby wyciągnąć baterię, potrzebujemy odblokować kluczykiem. Tutaj mamy taką stacyjkę, można powiedzieć. Ta stacyjka nie służy do uruchamiania ani blokowania roweru, do tego służy aplikacja.
To służy tylko do wyciągnięcia baterii. Dostajemy klucze, takie gustowne kluczyki z numerem, słuchajcie, seryjnym, wybite na takiej blaszce. Tutaj, o, ja mam akurat C1099, 2 w komplecie i wkładamy tutaj, odblokowujemy. Nie musimy się martwić, bateria nam nie wypadnie, bo ponieważ tutaj jest taki, zobaczcie, taki cynkwajs, taki opyk, że trzeba nacisnąć, dopiero bateria dalej wychodzi. I teraz sobie tak naciśnijmy i ona wychodzi dalej. Delikatnie obsuwamy w dół, do góry i już jest nasza. Już mamy baterię wyciągniętą. Napięcie 36 V. Pojemność tej baterii to można powiedzieć, że tylko 10 Ah. Powiecie mało. No, mało i nie mało. Na tak lekki rower w zupełności wystarcza do codziennej jazdy. Słuchajcie, bateria jest naprawdę ciężka i producent zapewnia, że są w nim ogniwa Samsunga. I powiem Wam, że ta bateria jest naprawdę ciężka. Czuć, że tam są ogniwa. I teraz wyciągając tą baterię z tego roweru, to ten rower jest naprawdę ultra lekki. Podnieśmy go. No ta bateria to przynajmniej ze 3 kg waży. No teraz to jest po prostu... Jezus. No teraz to jest po prostu piórko, nie rower. A teraz baterię jak wkładamy? No tak samo jak wyciągnęliśmy, tylko w odwrotnej kolejności. I do tej czynności już nie potrzebujemy kluczyka. Spójrzcie, wkładamy na dół. Dopychamy, aż przeskoczy ten pierwszy cynkwajs, ten taki tutaj zaczep. I teraz dopychamy, cyk, bateria kliknie i już siedzi. No bajka, prawda? Rama z włókna węglowego jest wykonana z tego samego włókna najwyższej jakości, Toraj to się nazywa, z którego korzysta m.in. firma Trek. Zasięg według producenta to jest około 100 km. No powiecie, tak mała bateria, ale jak już mówiłem, rower jest lekki i da się to zrobić. No ten czujnik tensometryczny daje możliwość wydłużenia żywotności tej baterii. Wracając jeszcze do aplikacji, mamy w niej tak zwane geoogrodzenie. To jest taki obszar, sobie możecie wyznaczyć, bezpieczny obszar i w tym obszarze alarm na przykład nie będzie się włączał. Dopiero po przekroczeniu tej strefy dostajecie powiadomienie na aplikacji Engwe, że ktoś ruszył wasz rower, wyjechał poza strefę i coś jest nie tak. Dobrze, słuchajcie, już skończę gadać, wsiadam na rower i przejedźmy się trochę, zobaczymy jak to jeździ. Znaczy ja już wiem, ale wy jeszcze nie, ale zaraz zobaczycie. Dzięki temu regulowanemu mostkowi możemy sobie fajnie wyregulować kierownicę jak chcemy, nawet do pionu możemy postawić. To jest na przykład, dla mnie to jest bomba sprawa, bo ja nie lubię takich bardzo pochylonych post do przodu. Rower oczywiście nie posiada manetki, w pełni legalną maszyną, którą możecie poruszać się po drogach publicznych, nie musicie się martwić. Zobaczcie, ja teraz sobie lecę na pierwszym stopniu wspomagania. Zaraz wjedziemy na taki można powiedzieć asfalcik tam, żebyście usłyszeli, no ten silnik, w ogóle go nie słychać. Rower rozwija prędkość do 25 km na godzinę, później napęd jest rozłączany, wszystko zgodnie z przepisami. No dobra, nie jest to asfalcik, ale bardziej taka utwardzona droga. Dam 5. stopień wspomagania, trochę przyhamuję. Hamulce trochę szurają, ale muszą się dotrzeć. No i dobrze, lecimy na pełnej mocy. Słuchajcie, czy słyszycie silnik? No nie słychać go. Zobaczcie, prędkość 25 i już odcięcie mam mocy. Czuję, że nie wspomaga ten rower. Hamulce, sprawdźmy. Idealne. Teraz słuchajcie, co najważniejsze, responsywność na nacisk pedałów. Standardowo w rowerach jest tak, że musicie zrobić obrót lub pół obrotu, zanim dopiero wspomaganie zaczyna działać. Tutaj nie ma tego problemu. Słuchajcie, zobaczcie, 5. stopień wspomagania i teraz ja naciskam, to już rower wspomaga. Praktycznie musicie, no może 2 cm przekręcić korbę i już czujecie, że jest wspomagany. Ja to na przykład pod górkę podjeżdżając, na przykład stojąc gdzieś pod górkę, jak staniecie na światłach albo coś i chcecie ruszyć szybko, to jest ciężko czasami. Przerzutki zmienić nie możecie, bo nie jesteście w ruchu. A tu nacisk. Słychać, że on już zaczyna ciągnąć. No, dla mnie rewelacja, nie? Kurde, ale no, jestem pod wrażeniem tego roweru, że on jest taki lekki i to czuć naprawdę jak się jedzie. Mega to czuć. On się po prostu wyrywa do przodu. Dzisiaj to taki odcinek tylko prezentacyjny tego modelu. Oczywiście nie będzie to jeden film o tym rowerze. I już w następnym zabiorę Was ze mną do pracy, po prostu pojadę sobie do pracy. Trasa to będzie około 31 km w dwie strony. Słuchajcie, wyświetlaczyk, bardzo porządnie na nim widać. Można oczywiście regulować jego jasność w ustawieniach. Fajne podstawowe informacje.
Minimalizm w każdej postaci i to wystarcza. To jest to, o czym mówię, patrzcie. Wsiadamy na rower, 7 stopień wspomagania, chciałem powiedzieć. Siódma przerzutka, czyli najmniejsze koło zębate z tyłu. Ciężko się jedzie. Wsiadamy, patrzcie. Ruszam i rower już wspomaga. Zobaczcie jedną sprawę. Baterię trzymam w ręku, a rower dalej działa. On musi mieć wbudowaną jakąś baterię, o której nawet nie wiedziałem. I nawet jak ktoś, widzicie, wyciągnie baterię, pójdzie sobie ładować, widzę, że ta kontrolka tutaj, o, cały czas mryga, a ja baterię mam w ręku. Widzicie? Cały czas. Jeszcze wróćmy do samej baterii. Obejrzyjcie sobie, jak ona wygląda. Tutaj w ogóle jest przycisk sprawdzany, taki kontrolny. Można zobaczyć, ile baterii. O, przejechałem jakieś, no, z 15 km. Cała bateria jeszcze jest, jak widzicie. Tak wam pokażę, żebyście sobie zobaczyli, jak ona wygląda. Sama bateria ma 360 Wh. No i jeszcze raz powtórzę, naprawdę ona waży dość sporo. Dalej działasz? Dalej działa, widzicie, pomimo braku baterii. Ciekawe, jak długo starcza. Jeśli zrobię testa, dzisiaj jak przyjadę, po prostu wyciągnę baterię i jutro przyjdę do garażu zobaczyć, czy działa. Jak działa, to fajnie, zajebiście. Myślałem, że nie polubię tego typu rowery, no ale na razie jeździ mi się naprawdę z nim zacnie. Ale jeszcze mówię, w następnym odcinku sobie polecę do pracy. Już niedługo będę, bo jestem teraz na urlopie, ale niedługo wracam do roboty i pojadę. Jeden dzień do roboty, w tom i z powrotem i zdam wam swoją relację, jak to wygląda. Myślę, że będzie fajnie. No, rowerek całkiem spoko. Do waszej decyzji kieruję pytanie, czy chcecie kupić taki rower. Jeżeli tak, to zapraszam, link w opisie. Zniżeczka jakaś tam będzie, dosyć spora nawet, można powiedzieć. I tyle. Jak wam się podobało, to kciuk w górę oczywiście. To tyle. Żegnam z Puszczy Wkrzańskiej. Pa!